Assalamu alaikum baadiŋolu, ani ali baadimmaa loŋ Suleiman Cham, Kunkuja UDP Political Bureau. Bii ŋa kibaaroo miŋ soto, wo le mu Honorable Boni Dabo. N si n lamoyi Honorable Boni Dabo la, a la kibaaroo to a ye miŋ soto, then niŋ n bota wo la ntelu fanaŋ ŋa miŋ soto, n si naa lafa a kaŋ ali la deemaaroo to, inshallah. Ŋa ali kontoŋ baake, ani ali baadimmaa loŋ Suleiman Cham, Kunkuja UDP Political Bureau Channel. N be ali kontoŋ na baake. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ani ali baadimmaa loŋ Honorable Omar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliɲa n na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaa jaabi la. Yoo, n be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu, Adama Barrow, politics is the activities associated with the governance of a country or area. Politikoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, walla taamandiri buloo le miŋ ye a loŋ ko, aniŋ mansakundaa la taamandiri ɲaa ɲiŋ sutiyaata ɲoo la walla i be ɲoo kono. Politikoo mu wo le ti. Mansakundaa be maraloo ke kaŋ ɲaadii le. Aniŋ muŋ marali siifaa le be wo bankoo kaŋ. So, politikoo mu wo le ti. Ok, wo maraloo niŋ wo taamandiri buloo, wo le n na oppositionolu ka loo ka mansakundaa dete ka a tandi a la ko mansakundaa ka a loo daliiloo le kamma, wo daliiloo mansakundaa ɲanta taama la niŋ wo la. Niŋ a maŋ taama niŋ wo la, oppositionolu le ye right soto, walla oppositionolu ka loo bankoo kaŋ ne ka a tandi bankudiŋolu la ko, ɲiŋ mansakundaa miŋ be bankoo kaŋ a buka taa kuu. A la taa kuubaliyaa oppositionolu le ka wo fo moolu ye. Saayiŋ mansakundaa ɲanta jaabiroo ke la wo taa kuubaliyaa le la. Fo wo le mu tooɲaa ti i ka miŋ fo i te ma baŋ, fo wo maŋ ke tooɲaa ti. Woto politikoo maŋ naa siikuu la, a maŋ naa diinoo la, a maŋ naa ka a fo ko nte mu misilimoolu ti, walla kaari mu kaafiroolu ti, walla kaari mu kirisitiyanoolu ti. N na ɲiŋ generationoo maŋ wo ɲininkaa. N na ɲiŋ generationoo la politikoo ye miŋ ɲininkaa, wo le mu mansakundaa le ka loo ka mara moolu la. Wo moolu miŋ be marali la, wolu le fanaŋ ye wo mansakundaa sindi ka i la kodoo taa ka a dundi wo mansakundaa kono, ka a je ko wo mansakundaa ye taamandiroo ke bankoo kaŋ miŋ ɲanta bankudiŋolu nafaa la. All right. Niŋ wo be bankoo ke maŋ tara ke kaŋ, oppositionolu be a fo kaŋ mansa ɲanta jaabiroo ke la oppositionolu la kumakaŋolu le la. Bari mansa maŋ ɲaŋ na loo la ka a fo moolu ye ko, kaari be teŋ ne, niŋ kaari winta, a be kaari wolu le baya la jaŋ, sii kaari be teŋ ne, kaari wolu mu sii party le ti, wo nte politikoo ti. Bankoo la politikoo, politics, a naata ne miŋ na wo le mu mansakundaa be muŋ taamandiri siifaa le ke kaŋ bankoo kaŋ. Oppositionolu ka wo le fo, mansa ɲanta jee le jaabi la. Wo le mu politikoo ti. Ok. Foloo foloo politikoo maŋ ke duniyaa feŋo ti. Anduŋ politikoo maŋ ke faniyaa foo ti. Politikoo maŋ ke naafulu ɲinoo ti. Politikoo maŋ ke ko batu ŋa naa moolu neenee, niŋ ŋa palaasoo soto nte la baluwo ye sooneyaa, ŋa relax. Politikoo maŋ ke wo ti de. Annabiyomoolu naata ka bankoo diŋolu, ka hadamadiŋolu karandi politikoo la, politikoo miŋ be ko mansakundaa miŋ be siiriŋ wo bankoo kaŋ, muŋ mansakundaa siifaa ɲaadii le mu. Annabiyomoolu naata wo le la. Annabiyomoolu minnu jiita, most of them naata jiita daliiloo miŋ kamma, wo le mu i be maraloo miŋ kono. Wo marali, mansakundaa be maraloo miŋ na, wo le maŋ ke siloo ti. Wo maraloo niŋ hadamadiŋyaa la ɲantoo maŋ taa, wo annabiyomoolu ka naa ka wo mansakundaa le oppose. Ka a fo i ye ko ali be maraloo miŋ na, a maŋ ke siloo ti. Ala maŋ lafi ɲiŋ na. Ala ko ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Wo mansakundaa ka balawu wo le la. Fo i niŋ wo annabiyomoolu ka taa i ka kele. Woto politikoo maŋ ke duniyaa feŋo ti de. Annabiyomoolu naata tooɲaa le sabatindi. Woto oppositionolu naata ka tooɲaa le sabatindi bankoo kaŋ. Moo wo moo ye oppositionyaa ke kodi ɲinoo niŋ tapaleyaa ti, i be maloo niŋ dooyaa dammaa le soto la jee, aniŋ koomataa. Moo wo moo ye oppositionyaa ke kuriyaa ti, ko batu ŋa naa bankudiŋolu neenee, niŋ ŋa palaasoo soto ŋa relax, i be dooyaa dammaa le soto la jee. Oppositionyaa maŋ ke kuriyaa ti de. Oppositionyaa mu tooɲaa sabatindoo le ti. Politikoo mu tooɲaa sabatindoo le ti. Politikoo is all about reality. Politikoo is all about establishing the truth and based on fact. Ka tooɲaa sabatindi, ka loo tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa taamandi. Wo le mu politikoo ti. Anduŋ oppositionolu fanaŋ naata ka loo tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa sabatindi, ka tooɲaa taamandi. Because annabiyomoolu ye mansakelu minnu tara siiriŋ, moo faalu mu, moo buutee, sembe tandiyo, siifataŋ fansoo, ka bankoo la naafuloo bee ke i taa ti. Wo le be keriŋ Gambia kono bii. And then, niŋ annabiyomoolu naata, i ka ɲiŋ ne ke le. I ka tara karandoo la, i ka mansakundaa oppose. They are opposing the sitting government for their bad governance. I be mansakundaa oppose kaŋ ka a challenge marali kuruŋolu la. I be ka a challenge marali kuruŋolu la. So marali kuruŋo, wo le be continue kaŋ, mansakundaa le ka sii, oppositionolu ka sii, ka naa mansakundaa challenge. Kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti. Kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le maŋ ɲaŋ na ka ke bankoo kaŋ. Kaatuŋ bankudiŋolu le taa mu wo mansakundaa ti. Ok. Oppositionolu, i be bankoo kaŋ ne, ka tooɲaa establish, ka tooɲaa lankenema. Ka faniyaa niŋ tooɲaa bo banku diŋolu ye ɲooto. Kaatu mansakundaa miŋ be siiriŋ, banku diŋolu le ye i sindi. I be banku diŋolu le je, banku diŋolu le ka i karafaajoo puru bankoo la ɲaatotaa la. Politikoo bee mu development le ti. Politikoo bee mu tooɲaa fo le ti. Politikoo bee mu ɲaatotaa le ti. Politikoo maŋ koomataa ɲininkaa. Bankoo la politikoo ye dookuwo le ɲininkaa, ɲaatotaa, tenkuŋo, suturoo, a tondi le, sooneyaa, aniŋ kayiroo, a ye wo le ɲininkaa. Because niŋ kayiroo te jee, dookuwo te ke la noo. Fitinoo kono dookuu buka ke noo wo to. So politikoo bee mu tooɲaa dammaa le ti. So wo tooɲaa, niŋ i ye a tiliŋ mansakundaa la ko, ali be naafuloo tiɲaa kaŋ ne. Ali be moolu maltreat kaŋ ne. Ali be moolu la kenolu le buusii ke la. Ali be bankoo diŋolu konkoo le be faariŋ na. So mansakundaa ɲanta jaabiroo ke la wo le to. Ali ko konkoo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, baluwo daa koleyaata le. Bari baluwo daa maŋ koleyaa, a be laariŋ teŋ ne, a be laariŋ teŋ ne, a be laariŋ teŋ ne. Wo le mu mansakundaa la jaabiroo ti. Ali ko booroo maŋ soto lopitaanoo to. Booroo soto lopitaanoo to walla a maŋ soto, a be laariŋ teŋ ne, a be laariŋ teŋ ne, a be laariŋ teŋ ne, mansakundaa ɲanta jaabiroo ke la teŋ ne. Ali ko ali ka faa duuma silolu la. Minnu ali ka faa duuma silolu la, ali be ɲiŋ ne fo kaŋ ko, ali diŋolu le maŋ dookuwo soto, i ka faa duuma silolu la. Ok, m be dookuwo niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ programme la dindiŋolu ye le. Wo le ɲanta ke la mansakundaa la jaabiroo ti. Bari Adama Barrow la mansakundaa, itolu miŋ ne ka ke la jaabiroo ti, moolu be miŋ fo kaŋ Adama Barrow buka wo jaabi. A niŋ a la mansakundaa. Moolu be miŋ kumboo kaŋ Adama buka wo jaabi. Niŋ n ko konkoo le be bankoo kaŋ, fuwaariyaa be dikiriŋ, anduŋ baluwo be koleyaariŋ ne. Jaati kendeyaa bundaa maŋ soto, Adama Barrow te jee jaabi la de. Adama bi taa loo la ɲaatiliŋo la ka a fo n ye UDP-nkoolu le ka ɲiŋ fo. Bari UDP-nkoolu le ka miŋ fo, fo wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Wo le mu tooɲaa ti. UDP-nkoolu le ka miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. So, bari i buka jee jaabi de. UDP-nkoolu le ka ɲiŋ fo, ali ali ɲaa kaasi la. I be i ɲaa kaasi le la, bari saayiŋ i ka miŋ fo, fo wo maŋ soto baŋ, yes, wo le be keriŋ. Miŋ ne mu ite la jaabiroo ti, i ka miŋ ne fo. Because moo wo moo ye tooɲaa fo jaŋ, Adama Barrow ka a muta UDP-nkoo le ti. Woto UDP mu tooɲaa party le ti. N ko n diŋolu ka faa duuma silolu la, hani bii Adama buka jaabiroo ke wo to. N ko i ka n diŋolu deport, Adama buka jaabiroo ke wo to. N ko n diŋolu maŋ dookuwo soto, i ka faa duuma silolu la. N ko baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be lafaa kaŋ ne. N ko jaati kendeyaa bundaa be tiɲaariŋ, senoo bundaa be deteriŋ ne. Niŋ Adama loota ɲaatiliŋo la ka a fo n ye m be Ousainou Darboe ke la teŋ ne, m be UDP ke la teŋ ne. Wo nte politikoo ti. Mansakundaa buka taama wo ɲaama. Mansakundaa ɲanta ka taama progressive le la, progressive. Wo le mu bankoo bi taa la ɲaato ɲaadii le. Bankoo be develop la ɲaadii le. Fo i be wo ke kaŋ ne baŋ? Kiilaa Rasul sallallahu alayhi wa sallam, a ye diinoo le kele fo a ye a londi. A ye diinoo kele niŋ siloo bee la. Biriŋ a be diinoo kele la, a ye miŋ fo a faalu ye wo le ɲiŋ ti ko, musoolu kee jeenaa maŋ beteyaa, ali i futuu. Musoo ɲanta protect la le. Musoolu maŋ ɲaŋ na ka faa wo ɲaama, deenaanoolu maŋ ɲaŋ na ka faa. Ali dolomiŋo bula, ali faniyaa foo bula, ali tapaleyaa bula, ali suuɲaaroo bula, ali sembe tandiyo bula ka a tiliŋ moolu la. Ala ko ali ye a soŋ ate Ala la ko ate dammaa le sotota, nte Muhammadu Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, nte le mu ali la annabiyomoo ti, a ye n kee le kaŋ ka tooɲaa sabatindi, ka ali londi ate Ala la. Ali ye sali, five daily prayers. A ye ɲiŋ ne kele kuwo bee tiliŋ a la. Fo a borita wuluu bankoo kaŋ. Fo a ye a keloo ke, fo a ye tooɲaa sabatindi, a ye a londi. Ko wo tooɲaa wo le be establish kaŋ hani saayiŋ. So woto opposition yaa, walla bankoo la politikoo maŋ ke faniyaa foo ti. Niŋ miŋ ye a muta faniyaa foo ti, i be problemoo dammaa le soto la. Niŋ miŋ ye a muta kondindireŋo ti, i be problemoo dammaa le soto la. Bankoo la politikoo mu bankoo la sambaraŋo le ti. Bankoo la developmentoo. Bankoo la koomataa te jee de. Bankoo la politikoo bee mu bankoo la ɲaatotaa le. Ite mansa ye domandiŋ ke bo jee 5 years, doo ye naa, wo ye domandiŋ ke bo jee, doo ye naa. Opposition be ali challenge na continuation le mu. Ka ali challenge kuu la miŋ ye a loŋ ko dasoo le be wo to. Opposition be continue la wo la le. So woto bankoo la dookuwo maŋ naa koomataa la, ɲaatotaa dammaa le be jee. All right. Imaamoolu niŋ ustaasoolu loota ɲiŋ bankoo kaŋ ne ko, niŋ i ye Adama Barrow soosoo, i ye Ala le soosoo. Wo le mu niŋ i ye Adama Barrow sooki, i ye Ala le sooki. I ye Adama Barrow niŋ Ala ke kiliŋo ti. I ko Ala le ye Adama Barrow ke jee. Moo wo moo ye Adama soosoo, i ye Ala le soosoo. Bari wo ustaasoolu niŋ wo imaamoolu ɲinita ko, Adama Barrow ye Ala le soosoo, itolu la miiroo ye miŋ dii la, niŋ wo le mu tooɲaa ti, Adama Barrow ye Ala le soosoo, aniŋ itolu fanaŋ ye Ala soosoo, i ye Ala sooki, kaatu Adama Barrow ye Yaya Jammeh le oppose. Woto itolu fanaŋ ye Ala sooki le. Kiliŋ, wo be laariŋ kooma le. N ko, ali fata politikoo la. Saayiŋ jamaanoo la politikoo. Niŋ ɲaatonka miŋ ke be duŋ na jee, atolu minnu ka ntolu londindi Ala la, ali la liimaaniyaa be lanfu la le. Because ali be duniyaa feŋo dammaa le noo kaŋ na politikoo kono. Woto ali si ali koo dii politikoo la, atolu imaamoolu niŋ ustaasoolu. Ali kana moolu neenee puru i ye bula mansa noo kaŋ, anduŋ wo moolu be mantooroo le kono. Anduŋ wo moolu ka i la naamoo le joo puru wo mansa ye wo bankoo dookuu a develop. Bari n na naamoo miŋ ka a joo, ntolu la feŋo bee be muruŋ kaŋ kooma le. N na soto feŋo bee be muruŋ kaŋ kooma. N na baluwo bee be koleyaariŋ. Koleyaa ka laa a kaŋ n na baluwo la kuwo to puru n na baluwo la ɲaatotaa. Bankoo ɲanta soto ke la daa wo daa to, bundaa wo bundaa to, wo mansakundaa be wo bee tiiɲaa kaŋ, a be a bee tee la kaŋ, dulaa doolu be boyi kaŋ ne. Anduŋ mansakundaa te looriŋ jee puru koomataa la, ɲaatotaa dammaa lemu. Ali ka n nene, ali ka a fo niŋ n maŋ bula wo kaŋ, ŋa Ala le sooki. N ka ali ye ko ali ali daa bondi politikoo to. Imaamoolu, ali ali daa bondi politikoo to. Ali kawandoo ke. Niŋ i ye kawandoo ke doroŋ, Alkuraanoo jiita, a ye feŋo bee baŋ ne. The Holy Quran. A ye kuwo bee baŋ ne. Niŋ ite ye kawandoo ke doroŋ from the Holy Quran. Niŋ moo wo moo mu liimaaniyaa moo ti, i dankaneyaata Ala le la, i ke misilimoo le ti, walla i ke mu kiristiyanoo le ti. Niŋ ite ye ɲiŋ kumakaŋo moyi from the Bible, or i ye kumakaŋo moyi from the Holy Quran, i la daajikoo be beteyaa la, anduŋ i la maraloo be beteyaa la. Bari niŋ i maŋ lafi ka wo daajikoo taa, ite la maraloo be tiiɲaa la, anduŋ i la daajikoo be tiiɲaa la. Ali ka Alkuraanoo fo n ɲe doroŋ, a ye moo bee le daajikoo maa. Ite Alkuraanoo karaŋ ne fasaroo ke, a maŋ moo daajikoo maa a la baluwo kono. A ti jee, fo a ye moo daajikoo maa diyaakuyaa. Annabiyoo mu nte, a kaafiri nte, a misilime nte. I be Alkuraanoo karaŋ ne i be a fasari la doroŋ, a be moo wo moo daajikoo maa la. Ite miŋ faŋ ka a karaŋ ka a fasari, a be i daajikoo maa la. Wo to ali loo Alkuraanoo kaŋ. Niŋ n bota wo to ŋa naa imam to. Imaamoo miŋ bota diyaamoo la saayiŋ, i ko a be State House le. Ɲiŋ alimaamoo ko, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate maŋ tara kodi ɲinoo la Adama Barrow noo kaŋ. Bari a be tapaleyaa la ke kaŋ Adama Barrow noo kaŋ ne. Tapaleyaa miŋ be ko, a ye moolu cika a ye i samba, fo Mandinkaa baloo baŋ Adama Barrow, a ye jeemoo play puru a ye feŋ soto, bari ate ka funti ko a maŋ tara feŋ ɲinoo la. A ko kaatu niŋ feŋo mu, ate niŋ drogue dealersolu le ka deal, a ka mooriyaa ke. A ka taa jalaŋo fanaŋ to, jalantiyo ka jalaŋo dookundi a ye, puru wo drogue dealerolu la drogueo ye escape noo, puru ate la baluwo ye sooneyaa, kaatu wo le ka kodoo le dii a la out of that drug dealing. Wo to ɲiŋ alimaamoo ka drogue dealoo ke le kiliŋ, fulanjaŋo a ka jalaŋo batu le, sabanjaŋo a ka faniyaa fo. Niŋ miŋ salita ɲiŋ alimaamoo kooma, i ye a moyi i ye a loŋ, i salita a kooma, ite la saloo te muta la. Because Ala balanta miŋ na, ɲiŋ alimaamoo ye looriŋ wo le kaŋ. Ate le a fo a neŋo la, moo maŋ a fo de. Anduŋ i ko ɲiŋ mu State House alimaamoo le ti. Saayiŋ Adama Barrow, i niŋ ɲiŋ bee mu moo siifaa kiliŋo le ti. Wo le niŋ i sonta ka i salindi State House o kono. I niŋ ɲiŋ bee mu moo siifaa kiliŋo ti, i sonta a la yaamaroo la, wo le naa chance soto fo a ka moolu samba naŋ ka i sindi ɲaatiliŋo la, a ka a fo i ye ko ɲinnu ke naata sawuŋ ne. A maŋ a ke kenseŋke de. There is a reason behind this. Kuu le be ɲiŋ kooma. Wo to ɲiŋ alimaamoo mu alimaamoo le ti miŋ ye a loŋ ko a be Ala sooki kaŋ ne. A be jalaŋo batu kaŋ, a ye fulankafu Ala la. A maŋ laa Ala la anduŋ a ka moolu le salindi. A maŋ laa Ala la, a ka Alkuraanoo le karaŋ. Moo wo moo salita a kooma, i la saloo maŋ muta. Alimaamoo fele miŋ keta naafikoo ti. Alimaamoo fele miŋ be Ala sooki la. Alimaamoo fele miŋ be tuluŋ kaŋ Alkuraanoo la, miŋ be tooɲaa kele kaŋ, ka faniyaa sabatindi. Alimaamoo ka loo, ko a niŋ drogue dealer le ka deal, ka wolu le maakoyi ka naa joo drogue kodoo la. Wo drogueo miŋ wolu ka a maa, ka minnu tiiɲee i bala. Minnu mu a la repercussionoo ti. I taata wo jalantiyo miŋ yaa, Ala balanta jalaŋo la, a ko i kana fulankafu a la. I taata fulankafu Ala la. I ka loo moolu ɲaato, i ka i salindi. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na moo salindi State House kono koteke. Moo wo moo ye ɲiŋ loŋ, niŋ a loota ali ɲaato State House kono, ali bo a kooma. Ɲiŋ State House imaamoo lemu, ɲiŋ to lemu tooɲaa ti, ali bondi a kooma. Ali a niŋ Adama Barrow bula, i ye sali. Baawo Adama ko a ka safoo le ke furee daa kono, Ala sookoo le wo ti. Adama ko, niŋ i be Mankaman Kunda, bari i be Nigeria, i si gaadinoo jiibee mobiloo la. Ala maŋ lafi wo kumakaŋ siifaa la, because kumakaŋ loŋ miŋ maŋ sabati. Adama ko niŋ i be Holland, i si mobiloo tekiteki a ye gaadinoo jiibee Mankaman Kunda. Ala maŋ lafi wo foori siifaa la, because a ye Ala la yaamaroo bayi le. Adama Barrow ko niŋ i be plane santo, i futata Kawru fo Kawru loŋ fo maaloo muŋ to, n ko nte ka jara jee to le. A ko plane ka jara jara santo kaatu walla siloo miŋ maŋ beteyaa duuma, wo le naa plane ka jara jara santo, fo itelu ka ɲoo ɲaakono jiibee. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. Adama Barrow la wo kumakaŋo ye Ala la yaamaroo bayi le. Because Ala lafita moo ye tooɲaa dammaa le fo, ka sabati tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa fo. Moo kana tooɲaa tu jee, i be kumoo fo kaŋ danko moolu ye ite jiibee, i ye laa i la, walla i ye ite trust, walla ite ka feŋ ne ɲini wolu bulu, batu ŋa ɲiŋ fo i ye doroŋ danko i ye laa n na. Aniŋ Ala sookoo loŋ. Bari imaamoo fele a tandi n na. Ko imaamoo lemu ate ti miŋ ye a loŋ ko jaahiloo lemu kiliŋ. Imaamoo lemu miŋ ye a loŋ ko Ala sookilaa lemu. Imaamoo lemu miŋ ye a loŋ ko a ka jalaŋo le batu. Imaamoo lemu miŋ ye a loŋ ko a ka drogueo le deal, a ka wo le waafu, a ka baluu wo drogue kodoo la. Bari a be n na State House wo le kono ɲiŋ imaamoo. Means ɲiŋ imaamoo fanaŋ koteke, a ye a faŋo cover, ka a faŋo bambu niŋ Adama Barrow la bitiraŋolu la. A ka i biti miŋ na niŋ a be laa la. Ɲiŋ imaamoo ye a faŋo biti niŋ wolu la. A ka drogueo deal, a ka jalaŋo batu n na State House kono. A ka drogueo deal, a ka jalaŋo batu n na State House kono. Because Niŋ a niŋ a la motoo be funti la, i si taa search la. Niŋ soojaroolu ye a je, i ye a loŋ, i be a bula la a ye taa. Niŋ a dunta State House kono, a te search la. Woto ɲiŋ ka drogue faŋo deal State House kono le, ɲiŋ imaamoo ɲiŋ. Ali a ɲininkaa. NIA ali bula a noo kaŋ, drug squad, ali bula ɲiŋ imaamoo noo kaŋ, ka drogue deal State House kono le. Ɲiŋ mu imaamu kurumbaa le ti. Ɲiŋ mu imaamu kurumbaa le ti. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, moolu funtita jee i be a fo la ko, n ko jaŋ ko, imaamoolu ŋa i je, ɲankume feŋo i be a bo kaŋ Sadat 2021 puru Adama Barrow ye tambi. Moolu ye n na kumoo taa, doolu be a fo la a ka alimaamoolu le neŋ, a ka alimaamoolu le ke neŋ. Nte buka alimaami neŋ de, nte si alimaami neŋ ne faŋ. Bari ŋa i je le. Nte buka faniyaa laa moo kaŋ de. Bari ɲiŋ imaamoo fele a funtita. A faŋo neŋ. A be alimaamoolu too kuyaa la, alimaamoo doolu miŋ maŋ tara ɲiŋ kono. Because alimaamoo bee te ke la noo alimaami kuruŋo ti. Alimaamoolu bi jee kendeyaata kereŋ. Alimaamoolu bi jee silata Ala la, i ka Ala batu. I ye i la harajee batu. I wasata, i liimaaniyaata. Niŋ i faata, i bi taa harijana. Bari alimaamoolu bi jee, minnu maŋ liimaaniyaa, i maŋ dankeneyaa Ala la. I ye duniyaa feŋo noo kaŋ fo a jarita i ka faniyaa fo, ka jalaŋo batu, ka drogue deal. Ɲiŋ dammaa nte de. Ɲiŋ alimaamoo le ye a fo, ate dammaa nte de. Hani de, a dammaa nte. Soŋseŋ hakiloo tundu baake. Mansakundaa, oppositionolu ka loo mansakundaa fee, ka tooɲaa le laŋ kenema, ka mansakundaa challenge, ka kumoo fo banku diŋolu ye, miŋ maŋ ɲaŋ na ka ke, aniŋ miŋ ɲanta ka ke. Banku diŋolu si a loŋ wo ɲaama. Bari wo oppositionolu, a maŋ ke ko kodoo le be i bulu, i ɲanta ka wo le dii moolu la. Hani de, i ka ali la kodoo miŋ joo, banku diŋolu ka kodoo miŋ joo ka a karafa mansakundaa la, wo kodoo la dookundiriɲaa, oppositionolu ka wo le fo banku diŋolu ye. Ka a ɲanta dookuu la teŋ ne, a ɲanta duŋ na ɲiŋ ne kunto. Bari mansakundaa be a tiiɲaa kaŋ ne, i be a tapaleyaa kaŋ ne, i be a kasaara kaŋ ne. Niŋ ali ye ntolu ke jee, ntolu be a dookundi la le ko luwaa ye a landi ɲaameŋ. Oppositionolu ka bankoo samba teŋ ne. I ka ɲiŋ ne fo banku diŋolu ye. Ka tooɲaa fo banku diŋolu ye, ka tooɲaa sabatindi bankoo la ɲaato taa la. Oppositiono maŋ ɲaŋ na loo la bankoo la kooma taa la de. Oppositiono ka mansakundaa kele bankoo la kooma taa la. Miŋ ɲanta bankoo samba la ɲaato, a ka wo le fo a ye puru a ye wo ke. Wo le na oppositionolu, itolu le mu mansa la yaamarilaa ti ka tambi yaamarilaa la, a ye miŋ tomboŋ a ka a bala. Because yaamarilaa miŋ be a bala, a be ŋo mala ka kumoo doolu fo a ye. Bari a maŋ ɲaŋ na ŋo mala de, bari itolu be ŋo mala le. Baawo itolu ka feŋolu soto jee. Oppositionolu buka feŋ soto a bala, miŋ bee mu tooɲaa ti i ka wo le fo. Loota jaŋ ko tapaleyaa le be bankoo kaŋ. Adama Barrow sonta ko tapaleyaa le be jee fo a ko a be IMF samba la naŋ ne. Ko tilimbaliyaa le be bankoo kaŋ niŋ suuɲaaroo. Audit funtita jee ko Adama Barrow la Office of the President, tapaleyaa niŋ nakaroo le be jee, ɲiŋ bee sabatita a loota. Naafuloo be kasaara kaŋ, a be suuɲaa kaŋ, ɲiŋ bee sabatita a loota. I ye bundaalu fo naafuloo le ka tiiɲaa jammee ka suuɲaa jammee, ɲiŋ bee mu kuu sabatiriŋolu le ti. Adama Barrow commissionoo loo jaŋ. Biriŋ Adama be mansakundaa taa la 2016, ŋa a londi. Adama Barrow ye muŋ ne fo n ɲe? A ko, tapaleyaa be baŋ na jaŋ, moo buutee be baŋ na jaŋ, suuɲaaroo be baŋ na jaŋ, duumasilataa be baŋ na jaŋ. Bii, wo tapaleyaa le mu kuu ti ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, wo le lafita ka tooɲaa dubeŋ. Niŋ i keta tapalee moo ti, ite keta suŋo ti, i keta fadiyaa foolaa baa ti, ite ka kuŋ ɲiŋ mansakundaa kono le, mansakundaa ka ite le bambu, ka i faasaa, ka i tambindi moo kendoolu la. Adama Barrow ye miŋ fo a neŋo la ko a be baŋ na jaŋ. Bii Adama ka wo kuriyaŋ le sembentuyaa, bii a be looriŋ wo le kaŋ. Niŋ moolu ye a fo, a ko moolu ye UDP-nkoolu loŋ. Oppositionolu ka ɲiŋ ne kele. So oppositionolu, i niŋ kodi maŋ taa la moo kaŋ de. Gambia la oppositionolu ka a try le faŋ, i ka borehololu dii moolu la, i ka gardenolu fence musoolu ye, i ka baluwo dii moolu la, i ka kuwolu ke. I la oppositionolu ka a try baake. Bari oppositiono maŋ feŋ ne faŋo soto ka a dii moo la. Bari oppositionolu ka kuu ke moolu ye le. Bari mansakundaa miŋ be looriŋ, kodoo miŋ be i bulu, oppositionolu niŋ bankudiŋolu bee la kodoo le mu. I be wo le ke la kaŋ puru a ye bankudiŋolu nafaa. So niŋ oppositionolu taata mitiŋo la i bota jee, mansakundaa la moolu ka taa jee ka a fo i ye ko oppositionolu ye muŋ ne dii atolu la. I maŋ feŋ dii ali la. Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ dii ali la. Adama ye wo bondi muntoo le? Kabiriŋ Adama maŋ ke mansa ti, a nene ka jamaa le, a nene taata saatee jamaa le to a ka kodoo dii i la. Adama Barrow. Adama Barrow maŋ ke mansa ti, a taata saatee kiliŋ ye a fo n ɲe ko Adama Barrow naata jaŋ ne a ye n so maanoo la. A be maanoo bo la miŋ? A te maanoo bo la dulaa to, biriŋ a maŋ ke mansakee ti. Saayiŋ Adama keta mansakee ti, Adama ka bankoo la feŋo taa, ate la faŋ kuŋo la sembentuyaa kamma, a ka a fo alikaaloo le ŋa ɲiŋ dii ali la. Ali ɲiŋ dii alikaali kaari la. Ali ɲiŋ dii, i niŋ miliyoŋolu be bori la. I niŋ miliyoŋolu be bori la saatee kono. Bari wo miliyoŋo miŋ i niŋ a be bori la, i be a dii ka bori la. Wo miliyoŋo miŋ ɲanta taa la lopitaanoo to puru jaati kendeyaa bundaa ye beteyaa. Wo miliyoŋo miŋ ɲanta moolu joo la, wo miliyoŋo miŋ ɲanta baluwo sooneyandi la, wo miliyoŋo miŋ ɲanta maanoo oda la, i ye a daa jindi, wo miliyoŋo miŋ ɲanta tiyoolu saŋ na, Adama Barrow ka wo le muta, a ye a sisi, a ye tara a bulu, a niŋ a la mansakundaa, i ka taa, i ka a dii moo kiliŋ kiliŋolu la. Ali m maakoyi, Adama Barrow ye win. Ali karte fayi Adama Barrow ye. Niŋ Adama Barrow winta sanji 5, moo ye tara konkoo niŋ mindoo niŋ boorintaŋyaa kono. I buka a je tiyoo buka saŋ noo. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye nuŋ. Mansakundaa fele maŋ salary joo noo. I maŋ teacher la salary joo noo. I maŋ health staff la salary joo noo. Teachers Union, Teachers Union ye wolu la donto kodoo la miliyoŋ 2, ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina 2 million. Fo a siyaata wo tili faŋo baŋ. I ye wo le donto kodoo la puru ka teachersolu joo noo. Wo ye bo jee koteke, i naata i donto kodoo la puru ye health staffolu joo noo. Mansakundaa maŋ kodoo soto ka ɲinnu bee joo. Wo le be keriŋ, m be temboo miŋ to saayiŋ saayiŋ teŋ, ɲiŋ karoo, doo feŋ maniŋ December, m maŋ ke wo le fo ali ye de. I ye dontoroo le ke Teachers Union, Adama Barrow la mansakundaa, puru ka teacher niŋ health staffsolu joo. Saayiŋ bankoo la naafuloo ka duŋ muntoo le? Ŋa a miira ŋa a moyi Basse, a ko i ko i ye 27 million taa. 27 million, GRA ko i ye 27 million collect. Saayiŋ, anduŋ i ɲanta 28 million taa la, saayiŋ a dasata domandiŋ. Wo kodoo, wo million ka duŋ muntoo le? So opposition ka ɲiŋ ne fo moolu ye. Naafuloo miŋ ka duŋ, a ka taa muntoo le? Bari opposition, ali a jiibee, i ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, nte miŋ kuŋo faŋ ka diyaamu a le ti, nte Honorable Umar Boni. Ŋa boreholoo miŋ dii, ŋa gaadinolu minnu fence, ŋa bo koloŋolu minnu rehabilitate, ŋa sukuulolu minnu maakoyi, ŋa Arabi sukuulolu minnu maakoyi, a siyaata baake le, ali ka nte miŋ je. Moolu ka m maakoyi ka bo Tubaabuduu, i ka feŋolu dii n na, n ka i samba Arabi sukuulolu niŋ musoolu la dulaalu to taariŋ. Ka garden seedsolu dii i la, kuloolu, fiirifeŋ kuloolu. I ka a ke n ɲe naŋ ka bo America niŋ Spain, ka taa ka a janjandi musoolu teema. So oppositionolu ye a kata baake le. Anduŋ oppositionolu, niŋ ŋa koloŋo dii moolu la, walla ŋa gaadinoo fence, m buka a fo UDP gaadinoo lom de. Yes, UDP le ye ali maakoyi ɲiŋ to, bari saatee taa lomu ɲiŋ ti. Ɲiŋ boreholoo miŋ ŋa a sinjaŋ, UDP tooɲaa loŋ itolu le ye a sponsor, bari ŋa a dii community le la, m maŋ a dii UDP nka la wo community kono de, m maŋ a dii NPP nka la de, ŋa a dii community le la, community le taa mu. Boreholoo be daamiŋ, wo moolu le taa mu. Koloŋo be daamiŋ, wo moolu le taa mu. M buka a samba jee ka a fo UDP le taa mu, UDP le be mara la a la. M buka wo ke de. Komiŋ Adama Barrow ka miŋ ke, niŋ i ye maanoo samba i ko i ka a dii UDP nkolu le la. A maŋ Adama nafaa feŋ na. Niŋ i be feŋ wo feŋ samba la, masiŋolu ŋa i je jaŋ ne, ɲoo jurula masiŋolu i ye i samba, hani saayiŋ i maŋ tara taama kaŋ, i ko i ka a dii NPP nkolu le la. NPP nkolu ye mara, wolu fanaŋ ko i taa lomu. Bari UDP ye maakoyiroo miŋ bee ke bankoo kaŋ, anduŋ i maŋ tara in the position of maakoyiroo, because i be position miŋ to lomu, they are opposition. Bankoo la naafuloo miŋ bankoo diŋolu ka a joo, i be wo le ke la kaŋ. Ka a je ko a ye banku diŋolu nafaa. I ye a je ko bankoo ye itolu tambindi, i ye i marandi mansakundaa la, i niŋ i la mansakundaa loota bankoo diŋolu nafaa soto i la kodoo la. I be wo le ke la kaŋ. Bari i la maakoyiroo bee ka miŋ tandi wo le miŋ ti ko, woto niŋ UDP siita i be bankoo samba la noo le. N ka ɲiŋ ne fo moolu ye. Ŋa boreholoo londi daa, n ka i kumandi, ŋa i sindi. N ko imaamu ye ko ɲiŋ, walla Kabil Alifaa ye ɲiŋ, nte mu UDP nkoo le ti. UDP le ye n sponsor. Bari a be community le jaŋ. Ɲiŋ ne maraloo ti. Maraloo be teŋ ne. Because community le ka nte joo. West Coast le ka n joo. UDP nkoolu buka kodoo bondi ka naa n joo de, ka a fo i be dookuwo la ɲiŋ ŋa i joo. UDP niŋ moolu minnu bee be wo bankoo kaŋ, i la kodoo i bee i ka n joo walla. Woto feŋ wo feŋ naata a be banku diŋolu le jee. Maraloo ka ke teŋ ne. Ok. Adama Barrow, m maŋ boloŋ kono fo de, because i ko boloŋ kono, i be wolu neenee la le. Niŋ UDP nkoolu taata jee, niŋ i bota jee, i be taa i be a fo la UDP nkoolu ye miŋ dii itolu la. Saayiŋ wuli luuloo fele ali a muta, walla 500 fele ali a muta. Puru i ye kariti fayi Adama Barrow ye, ko i be wo le ke la boloŋ kono. Bari Kombo jaŋ jaŋ, Ibrahima Silla, minister, Ibrahima Silla, minister. Minister Demba Sabally, agriculture minister. Lamin Saidy, i la national treasurer. Aniŋ minister jamaa koteke, i bi jee le de, janniŋ i be wo minister doo bayi la, miŋ be nuŋ jee, janniŋ i be a bayi la. Minister saba le ka naa, aniŋ i la treasurer. Ɲiŋ minister soolu kodi bootoo le ka tara i bulu motoo kono, kodi bootoo. I la politicianolu ŋa i je jaŋ ne. I niŋ doburu kabenoolu, i ka maanoo ke a kaŋ ne fo a turoo ye bo. I ye sukuroo ke jee fo a turoo ye bo. Kodoo be faariŋ buusoo kono i la motoo kono. I ye wo le ke Kombo jaŋ. Ŋa i counter, i niŋ Tata Dawda m be noo kaŋ, m be i jiibee la. I ye ɲiŋ maanoo bee talaa le. Bari minnu fanaŋ ka a samba, niŋ i ye maani bootoo 10 dii moolu la, i ka luulu le samba i ye. Hani bii maanoo be wolu ye, i be a domo la. Minnu ka maanoo dii moolu la, itolu la moolu, opposition politicianolu, i la politicianolu. Ali ka i la buŋ kono jiibee. Tilimbaliyaa baa le keta ɲiŋ bankoo kaŋ de. Wo kodi bootoo, niŋ miliyoŋ 5 le be wo bootoo kono. Ɲinnu fanaŋ ka miliyoŋ 1 dammaa le dii, miliyoŋ 4 i ye wo talaa. I ye wo le ke Adama Barrow la. Bari Adama Barrow, a ɲanta miŋ understand na, i ye ɲiŋ miliyoŋo niŋ ɲiŋ maanoo miŋ bee dii West Coast, kamfaa ye a tinna West Coast la kartee lafaata? I ye maanoo dii ɲaa wo ɲaa, i ye sukuroo dii ɲaa wo ɲaa, i ye kodoo dii ɲaa wo ɲaa, moolu ye i bara kartee la West Coast kono, i ye kartee fayi UDP. Ŋa i buutee kansuloo, ŋa i buutee dipiteeyaa la, ŋa i buutee chairmanyaa la. Ŋa record miŋ bondi, a nene maŋ soto. Anduŋ ite ye maanoo dii le, i ye sukuroo dii, i ye kodoo dii. Woto Kombonkoolu ka miŋ tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow, i te ntolu neenee la noo, bii i ye sukuroo miŋ dii, kunuŋ i ye maanoo miŋ dii, aniŋ naafuloo, bii a fele i maŋ muruŋ jee ka wo dii wolu la. Wolu be konkoo kono, i be mindoo kono, i be naafuluntaŋyaa kono, depansoo buka soto noo, i ka naa muru i ye naamoo lafaa wo banku diŋolu le kaŋ koteke, wo banku diŋolu ka naa naamoo le joo. Moyinkoolu boloŋ kono, a ko itolu ye a kumaasi le. Alikaaloo ye kulliyolu soto, alikaaloo ko, koridaa wo koridaa ka 100 joo 200. Koridaa wo koridaa ka 200 joo 400. I bee be kamfaariŋ, moo bee be kamfaariŋ alikaaloo kamma. Alikaaloo maŋ feŋ ke, Adama Barrow le ye a fo. So, bari i ye kodoo dii le, i ko i ye ko, ali kartee fayi n ɲe. I ko luntaŋolu ye luntaŋ maŋ soto. Niŋ miŋ ke i be ali kiitindi la, m be loo la ali taa la. Bii wo luntaŋolu le be bataariŋ. Bii wo luntaŋolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii wo luntaŋolu le be kodi baa joo la. Adama Barrow dangerous ta de. Adama Barrow dangerous baata le. Banku diŋolu fanaŋ, i ka maanoo niŋ sukuroo dii miŋ ye puru i ye kartee fayi i ye. A fele i maŋ sukuroo saŋ bee, i maŋ maanoo saŋ bee, i maŋ kodi dii i la, i ye baluwo bee lafaa, wolu la baluwo koleyaata. So, wo le naa ŋa Adama Barrow faliŋ. Gambiyanoolu, ŋa naa mansa kendoo sindi, miŋ be bankoo diŋolu nafaa la. I be siiriŋ ne de, i maŋ koronto de. I ko niŋ kartee fayoo sutiyaata, i bi taa boloŋ kono. UDP taata daa wo daa, i bi taa la jee ka a fo alikaaloo ye kodoo fele, a fo i la moolu ye kartee fayi Adama Barrow ye. I ye wo le fo. Kodoo fele, kartee fayi Adama Barrow ye. I ko baawo, konkoo le be atolu la. Niŋ i ye kodoo dii atolu la, ali ka soŋ ne. Hani i ye 100 dii miŋ na, wo ka laa i kaŋ ne. I ka wo le fo. Bari bataa miŋ be m baa kono bii, m bee le be wo bataa kono. Itolu fanaŋ be wo bataa kono le, kaatu i be tiirimbaliyaa niŋ tiiɲaaroo miŋ na, i maŋ lafi i ye bo jee. Niŋ i bota jee i be a joo la le, niŋ i bota jee i be fuwaariyaa la le, wo ye itolu fanaŋ batandi, a ye i toora, i buka sii noo, i be faniyaa fo la ko moo miŋ ɲaamaata. I be faniyaa fo la ko tambilaa, i be sontoriŋ ko, maana i ka a fo musu deemaa la nonoo, musu dindimmaa, musu doo le ka nonoo waafi Gunjur, a maŋ civilise. A ka tu nuŋ fee la, nuŋ fee. Niŋ moolu ye a je a be a nuŋo fee la, a be a futa la a faŋo la, moolu buka a la nonoo saŋ. I ka a fo i ye sontoriŋ ko m maŋ a loŋ jamaa la nonoo. NPP be sontoriŋ ne ko wo maarii la nonoo. I niŋ dooyaa niŋ maloo dammaa le ka tara saatee kono. Bari ko n si taa boloŋ kono. Adama Barrow fanaŋ niŋ boloŋ kononkoolu la je, a ka a la politikoo bee ke boloŋo le kono. Niŋ a taata a ka wolu le faa kumoo baa la. A te miŋ ke la noo. Ntolu ŋa m bo a to le Kombo. Kombo ŋa m bo a to le, m maŋ tara kartee dii la a la. Because a ka n neenee le. Bari Adama ye kuu kiliŋ bo fo la a ye. Adama Barrow ye kodoo miŋ niŋ naafuloo niŋ sukuroo miŋ dii moolu la Kombo, wo maŋ a tinna m maŋ a lipa kartee la fo ŋa lafita karoo kati la. Ok. Adama Barrow, niŋ i taata a yaa, kafoo wo kafu taata Adama Barrow yaa, wo kafoo booriŋ koolaa jee, fitina baa le ka boyi wo kafoo kaŋ. Ali te futa Adama Barrow yaa taa la baŋ? Kafoo wo kafu taata Adama Barrow yaa, kafoo booriŋ koolaa fitina baa dammaa le ka duŋ wo kafoo kono. Sonka baa, ntolu maŋ lafi ka taa jee, kaari wolu la n neenee, walla i ye n samba jee le, i ye miŋ fo n ɲe. Woto Adama Barrow, ite la sontoo, aniŋ moolu la jutee ite la, aniŋ moolu la faa ite la, Adama ɲanta wo suutee la le saayiŋ de. Kafoo wo kafu taata jee, fitinoo. Ali bee muruŋ kooma, ali ye i miira. Kafoo wo kafu taata jee, fitinoo. Ali te futa la Adama Barrow yaa taa la baŋ? Kafoo la, ali te futa la Adama Barrow yaa taa la baŋ? Minnu ye a loŋ ko i be kafoolu kono anduŋ i be NPP le, ali foloo ka ali la kafoolu neenee ka a fo i ye ŋa taa Adama Barrow yaa. Because niŋ ali taata jee a koolaa, atolu ka dooyaa le soto. Atolu miŋ be NPP, ali ye i samba jee. Nte la baluwo bee mu yaamaroo le ti de. Adama Barrow fanaŋ, i foloo ka kafoolu invite State House kono. State House maŋ ke kafu meeting dulaa ti. Bankoo la bumbaa le mu. Bari kafoo wo kafu naata jee Adama Barrow, a koolaa ite ka dooyaa le soto niŋ wo kafoo. Mandinkaa be fele, i be diyaamu la doroŋ. Kumoo bee be fo la. Moolu be i faŋo seneyandi la doroŋ. Moolu be i faŋo seneyandi la doroŋ. Adama Barrow ye a faŋo jiibee baŋ? NPP, ali Adama Barrow jiibee baŋ? NPP, ali ali faŋo jiibee koteke baŋ? Miŋ ne ye ɲiŋ noo? Moolu ka taa i ka a fo Adama ye naata le kaŋ ne. Wolu booriŋ koolaa jee fitina baa ka duŋ wo kafoo kono. Wolu ka ɲoo saba fo kafoo ka teyi. Kafu jamaa le teyita de. Kafu jamaa taata Adama Barrow, i bee teyita le. Anduŋ moo jamaa fanaŋ taata Adama Barrow yaa, moo farammansandiŋolu, i bee dubenta le, i bee deyita tak, i dubenta. Moo wo moo farammansanta i kuŋo tiliŋ Adama Barrow, i ka dubeŋ ne. Moo wo moo keta kafoo ti tiliŋ Adama Barrow, i ka teyi le. Fitinoo dammaa le ka tara jee. Hani political party minnu be elect Adama Barrow, i maŋ soŋ bo la jee, i be janjanta le. Minnu bota Kayes ɲaamenti, i bota Kayes, NCP, PPP, wolu le be looriŋ i moo fula siŋo la saayiŋ. Bari wo doolu miŋ be tuta bala, i be kasarata le. Because Adama Barrow ka moolu samba niŋ a la miiroo dammaa le la. Niŋ i maŋ wo taa, i niŋ a ka waali le. Bari ɲiŋ mu balafadiŋ maloo le ti. Kafoo kafutanta fitinoo, kafoo kafutanta fitinoo. Woto Adama Barrow, i faŋo jiibee baŋ. Bankoo moolu, i maŋ lafi i la. Neeneeroo dammaa le bi jee, nuŋ mansayaa be diyaariŋ ɲaameŋ. Moo ye wuli a ye taa mansayaa, wo ye bondi mansayaa, a ye nimisa. Komi n taata ɲiŋ mansa jiibee. Komi n ye n samba mansayaa, i niŋ nimisoo. Ali ka sonka, ali ka ɲoo tuumi. Anduŋ ali taata mansa le yaa. Mansa jiibee ɲanta ke la kayiroo le ti waayi. Mansa jiibee maŋ ɲaŋ na ke la fitinoo ti waayi. Mansa jiibee ɲanta ke la firiŋo le ti waayi. Mansa jiibee maŋ ɲaŋ na ke la sitoo ti. Bari i ye taa mansa jiibee siti, i ye taa mansa jiibee kafoo ye teyi, i ye taa mansa jiibee ali ye ɲoo tuumi, i ye taa mansa jiibee ali ye ɲoo neŋ, ali ye ɲoo laŋ kenema. N ko ɲiŋ mansa jiibee le ɲiŋ alimaamoo tiɲaa. Ɲiŋ mansa jiibee le a tinna alimaamoo ye a faŋo tenkereŋ. Ɲiŋ mansa jiibee le a tinna ɲiŋ alimaamoo ka dorokoo le waafu. Ɲiŋ mansa jiibee le a tinna ɲiŋ alimaamoo ka taa jalaŋ batoolu la. Ɲiŋ alimaamoo ɲiŋ. Adama Barrow la jiibee, a la masiiboo, wo le ɲiŋ alimaamoo dundi ɲiŋ bee kono. The repercussion, the cause of this conflict, the cause of this imam to expose himself is caused by visiting Adama Barrow at the State House. A be laariŋ teŋ ne. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto assalamu alaikum, ali baadiŋ Honorable Boni, Ala maŋ sura man deema, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Assalamu alaikum. Birikaamankoolu, Birikaamankoolu, Birikaama lansaaroolu, minnu ye moolu sindi i la kenoolu to. N lafita bankoo bee duwee baake. N si duwee. Kaatuŋ, i ye miŋ daani Ala bulu, Ala ye wo ke i ye le, wo le mu saatee la yiriwaa ti, wo keta le. Bari i ye miŋ fanaŋ noo, saatee kiliŋ kiliŋ ne si a ke noo. I ye miŋ noo, Birikaamankoolu ye miŋ noo, saatee kiliŋ kiliŋ ne si a ke noo. Wo le mu kee la saatee teema, a la ceŋo, miŋ mu saatee la ceŋo ti. Miŋ bii niŋ i suulata, i se miliyoŋ 20 ne bondi noo, i ye jelu soto, miliyoŋ 30. I ye wo le taa i ye a bee dii bankoo diŋolu la, i ko i ye jee developed, bankoo ye nafaa soto jee, bankoo ye ke a la marsee ti, a ye ke bankoo la lopitaanoo ti, a ye ke bankoo la community development ti, a ye ke bankoo la area councilolu ti. Birikaama le ye ɲiŋ bee dii. Itolu le taa mu i la dulaa ti. A ye ke i la teachers union ti. Birikaama le ye ɲiŋ bee dii. I ye miŋ noo, saatee kiliŋ kiliŋolu le si a ke noo Gambia kono. Woto Birikaamankoolu, m be tentu la, m be jayi la. Alifaalu ye miŋ fii, dindiŋolu kana tiɲaa. Alifaalu ye miŋ tutu, dindiŋolu kana wutu. Alifaalu ye miŋ fo i ye neŋo la i ye a landi, dindiŋolu kana wo taa ka a tuutuu. I ye miŋ safee a maŋ ɲaŋ na tuutuu la. Birikaamankoolu ye a kata le. Wallahi i ye a kata le. I la saatee teema, ɲiŋ bee be wo le to. Niŋ wolu ye wo taa i ye a dii miŋ na, i ye a dii mansakundaa la, walla i ye a dii area council la, wo le mansakundaa ti. Bari ɲiŋ be Gambia bee le jee. Birikaamankoolu ye ɲiŋ dii Gambia bee le la. Birikaama la marsee Gambia bee le ka naa jee. West Coast la marsee, West Coast la lopitaanoo, West Coast la community development, West Coast la Birikaama Area Council. Ɲiŋ feŋ wo feŋ Birikaama ye a dii ɲiŋ saatee kono, miŋ ye a loŋ ko bankoo le bee mu nafaa kaŋ a la, a baraajoo bee bi ite kaŋ ne. Woto dindiŋ maŋ ɲaŋ na naa la ka wo tiɲaa. Wo le na ɲiŋ Teachers Union miŋ ali ka a je, Lamin Sanneh kumandaŋo le ye a dii, i ye faniyaa laa a kaŋ, i ko a ye kodoo le domo jee. I ye a bondi jee, i naata Sifa ye samba jee. Sifa ye naata a ko i ye wo dookuwo stop, is illegal. I maŋ ɲaŋ na ka a dooku, a illegal ta le, i ye a stop. Dookuwo ɲiŋ stop ta. Ali teacher le ɲininkaa. I ye Sifa ye bondi jee, Lamin Sanneh murundi jee, Lamin Sanneh ko ali continue ali ye Teachers Union noo. I ye a loo wo le ɲaama. Aniŋ Credit Union, i ye a loo wo le ɲaama. Ɲiŋ miŋ be Johnson kuŋo to, ɲiŋ miŋ be Brikama Area Council kooma, a be wo le ɲaama. Woto, Usman Bojang, alifaalu ye ɲiŋ miŋ bee ke bankoo kaŋ, ye ɲiŋ miŋ bee tutu bankoo kaŋ, ye bankoo nafaa ɲiŋ miŋ bee la, a tiɲaa maŋ ɲaŋ na bo la atolu bala, bankoo Brikama diŋo bala. A maŋ ɲaŋ na suŋ na Brikama diŋo la de. Hani, a ɲanta suŋ na moo doolu la miŋ maŋ ke Brikama diŋo ti. A maŋ ɲaŋ na suŋ na West Coast koo faŋo la. A maŋ ɲaŋ na suŋ na Gambiyanoo faŋo la. Bari niŋ a be ke la fanaŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la Brikama diŋo ti. Ɲiŋ mu baraaji baa le ti. Ɲiŋ baraajoo te stop la. Ɲiŋ kenoo diyo baraajoo nene te stop la. Alifaalu ye ɲiŋ miŋ ke, wallahi, ɲiŋ record nene te break la. Woto ntolu dindiŋolu kana wo tiɲaa. Bari ŋa a moyi i ka a ko, a ye a daa bondi jee le saaɲiŋ. I ka a ye wo le fo. Wo tuta a bulu jee. Niŋ Usman ye a noo a ye a daa bondi jee, niŋ a ye a noo a ye continue ka fitinoo ɲoru Brikama Area Council kaŋ, pour i kana dookuwo ke Brikama kono. Bari n si a fo a ye ko Brikama diŋo le mu a ti, West Coast diŋo le mu a ti. Brikama la ɲaatotaa, Brikama la developmentoo, wo ɲanta foloo la Brikama le, West Coast la developmentoo bee ka foloo Brikama le. West Coast la developmentoo bee ka foloo Brikama le. Niŋ Brikama diŋo ka be wo tiiɲaa la, anduŋ alifaalu maŋ wo duwaa ke, maŋ wo turoo fii. Alifaalu ye miŋ ke, ɲanta wo ke la le, wo ke le. Dindiŋ mereŋo ye naa saaɲi ke be wo tiiɲaa la. I si seefaŋo jiibee baake de. Semboo le be i la, i be mansakundaa kono. I be mansakundaa miŋ kono, mansakundaa kuruŋo dammaa le mu. Tooɲeeroo dammaa ye wo le noo. Biriŋ ye ali ke jee ŋa ali dandalaa le. N ka ali sala kiloo to Adama Barrow to. Adama be ali use la, be ali tiiɲaa la. Niŋ Adama maŋ taa beŋ na, niŋ a bota jee, i te naa ke la feŋ ti wulu bankoo kaŋ. A balafaa warata baake. N si hakkiloo tu a to baake. Woto, alifaalu ye miŋ fii, dukare dindiŋ mereŋolu kana wo tiiɲaa. Gambia bee, Brikama ye miŋ noo, saatee kiliŋ kiliŋ ne si a ke noo. Kiliŋ kiliŋ. Hani saayiŋ i be i la kedoolu dii la. Hani sooma, i be a fo la ŋa ɲiŋ dii i la free. Ali taa fenkoo loo jaŋ na free. Kabaa fita wolu to. Kamara Kabaa fita Sanekundankoolu la kenoo la wo to. I dulaa jelu le dii jee? Ali a jiibee doroŋ. So ali sabari. Dindiŋo la ŋa n sabari nuŋ. Keebaalu ye miŋ ke, dukare ŋa a tu nuŋ a noo to. Ali sabari, n kana fitinoo ɲoru wulu bankoo kaŋ. Gambia la fitinoo kana suŋ ntolu la. Gambia la fitinoo kana suŋ ntolu la. Ntolu miŋ ye a loŋ ko mamoolu ye seeloo teyi, ka ɲiŋ Gambia taa ka a londi a moo fula siŋo la. Dukare. Niŋ luntaŋo le faŋo mu, ahaa. I buka luntaŋo je State House kono. A be jee tiiɲaa kaŋ. Imaamoo. A ka dookoo le waafu, bari a ka taa jalaŋo fanaŋ to. Bari a ka a mu imaamoo le ti. Moo wo moo salita kooma i la saloo to muta la, niŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo moyi. Assalamu alaikum, dali baadi mal honorable Boni.